Сӗнтӗрвӑрринче ҫурт тӑррисӗр юлнӑ хваттерсене шыв анать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫил-тӑвӑл Николаев урамӗнчи 89-мӗш ҫуртра пурӑнакансене сӑтӑр тунӑ. Телее, ун чухне никам та аманман. Анчах та ҫивиттин ытларах пайне ҫилпе вӗҫтерсе янӑ. Юлнӑ шифрпа мачча каштисене ҫак кунсенче тирпейлесе тасатнӑ. Ҫав хушӑрах ку хӑй тӗллӗн туса лартнӑ тӑрӑ пулни палӑрнӑ. Ӑна хӑҫан юсама палӑртаҫҫӗ тата ҫынсем халӗ килӗсенче мӗнле пурӑнаҫҫӗ? Ирина Николаева каласа кӑтартать. Юлашки хутри Елена Василькова хваттерӗнче урамра хӗл тӑнине пӑхмасӑр эрне ытла ҫапла тумлать. Ҫурт тӑрринчен анакан таса мар шыв стенасем тӑрӑх та юхать, савӑт лартса ҫеҫ ӗлкӗрмелле. Хӑй ҫитӗннӗ ҫурт тӑррисӗр юлнине Шупашкара куҫса кайнӑ Еленӑна телефонпа пӗлтернӗ. Унӑн хваттерӗ, ҫӳлти хутри ытти пӳлӗмсем пекех, чӑн малтан шар курнӑ. Кунта никам та ҫуккипе кил хуҫин электричество чарса лартма тивнӗ. Йӗпеннӗ пралуксенчен пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Пӗтӗмпе ҫуртра 60 хваттер. Ытларах аслӑ ҫултисем пурӑнаҫҫӗ, ачаллӑ ҫемьесем те пур. Раштавӑн 25-мӗшӗнче вӗсем пурте инкеке кӗрсе ӳкнӗ. Ҫил-тӑвӑл ҫурт тӑррине ишсе антарнӑ. Хваттерсенче халӗ самай сивӗ. Ӑшӑрах тумланса е кӑмака чӗртсе ҫӑлӑнаҫҫӗ. Анчах пӗрмай шыв тумланинчен, ҫавӑнпа килте нӳрӗк тӑнинчен ҫӑмӑллӑн хӑтӑлаймӑн. Кунта пурӑнакан 130-а яхӑн ҫын ҫанталӑк ӑшӑтасса шикленсе кӗтеҫҫӗ. Унчченхи юхӑннӑ тӑрӑна юсасса та чылайранпа кӗтнӗ. Ӑна 83-мӗш ҫултанпа ҫурта хута янӑранпа улӑштарман пулнӑ. Ну, унта малтан тунӑ пулнӑ ахаль рубероидсемпе мӗнсемпе. Вӑл ун хыҫҫӑн вот, наверное, шыв аннӑ пирки хӑй вӑхӑтӗнче 2005 ҫулта двухскатный тутарнӑ. Вӑл авторемзавод тунӑ ҫурт пулнӑ. Кунта пирӗн авторемзавод пулнӑ. Ҫапла майпа юхӑннӑ тӑрӑна юсас вырӑнне ун ҫийӗн урӑххине туса лартнӑ. Шифер таткисене пӗрмай ҫилпе вӗҫтернӗ, аса илеҫҫӗ хваттер хуҫисем. Хальхинче вӑл ҫанталӑк алхаснине тӳсеймен. Районта ҫийӗнчех чрезвычайлӑ лару-тӑру йӗрки ҫирӗплетнӗ. Ҫуртӑн иккӗмӗш ҫивиттине экспертизӑсӑр, нимӗнле документсӑр хӑпартнӑ, ӑнлантараҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. Ҫавӑнпа ӑна ҫӗнӗрен тума пултараймаҫҫӗ. Хут тӑрӑх пулман япалана майлассине никам та хӑй ҫине илесшӗн мар. Халӗ ҫуртпа пӗрле хута янӑ тӑрӑна юсас пирки сӑмах пырать. Чиновниксен шучӗпе ӑна юсама 5 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Укҫана тӗплӗ юсав фондӗнчен уйӑрасса шанаҫҫӗ. Капремонт службипе ҫавӑн пек тесе договорились. Унта утеплитель пулать, утеплитель тӑрринче пулать ӗнтӗ мӗнле материалтан тӑваҫ, эп калама пултараймас, вӗсем каларӗҫ тӑватпӑр тесе. Эп калама пултараймас, пока именно ыран пулать, тепӗр кунне вӗсенчен тоже зависит. Вӗсем тоже торги объявить тӑваҫ, смета тӑваҫ, хатӗрлеҫҫӗ, ҫавӑн хыҫҫӑн мӗн те пулсан калама пултаратӑп. Юсав ӗҫне ҫуркунне пуҫӑнасшӑн. Унччен шыв анакан хваттерсенче мӗнле пурӑнмалли хӑратать ҫынсене. Ҫурт тӑрринчи юра тӑтӑшах тасатма тата мӗн те пулин вӑхӑтлӑх витме ыйтаҫҫӗ кил хуҫисем. Чӑн та, ку хӑҫан пуласси паллӑ мар. Шар курнӑ хваттерсене кам шучӗпе йӗркене кӗртессине те татса памалла. Хальлӗхе вырӑнти пуҫлӑхсемпе ҫурта пӑхса тӑракан компани пӗр-пӗрин ҫине йӑвантараҫҫӗ. Ҫивиттине юсасси вӑрах кайсан ҫурчӗ те юрӑхсӑра тухма пултарать. Кунта пурӑнакансен халӗ тӑкаксене шутласа суда памалли ҫеҫ юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.